Ҫӗнӗ ҫулччен 6 кун юлчӗ. Муниципалитетсем ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ тата малашнехи 2019 ҫулхи тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнче ҫитес ҫулхи бюджета тишкерчӗҫ. Кӑҫал Шупашкара хӑтлӑлатас, унта пурӑнакан халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас, хула тупӑшне пысӑклатас енӗпе тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хула хысни 10 миллиарда яхӑн пулӗ тесе палӑртнӑ пулсан, раштав уйӑхӗ тӗлне кӑтарту 12 миллиардран та иртнӗ. Укҫан пӗр пайне ҫулсем тума, вӗсене юсама, картишсене тирпейлеме, ҫурт-йӗре кирлӗ пек пӑхса тӑма янӑ. Шкулсемпе ача пахчисене ҫӗнетес енӗпе те тӗллевлӗ ӗҫленӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков экономикӑри лару-тӑру ҫӑмӑл мар пулин те Шупашкар республика ертӳлӗхӗпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе чылай ыйтӑва татса пама пултарнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫул та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑкра бюджета 12 миллиарда яхӑн тенкӗлӗх пурнӑҫламалла. Ҫав шутран 7 миллиард тенкине республика бюджетӗнчен уйӑрӗҫ, ытти налукран пуҫтарӑннӑ тупӑш. Хула аталанӑвне усламҫӑсем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Шӑпах тӗп хулари пӗчӗк тата вӑтам бизнесра вӑй хуракансем хула тупӑшне ӳстерме май параҫҫӗ. Ҫакна шута илсе вӗсен шутне тата ӳстермелле. Тӗллеве пурнӑҫлас тесен вара патшалӑхӑн та предпринимательсене аталанма майсем туса памалла. Ларӑва хутшӑннӑ депутатсем хула ертӳлӗхне чылай ыйту пачӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑраҫҫӗ. Анчах татса паман ыйту сахал мар вӗсен. Ҫитес ҫул ҫӗр лаптӑкӗсене хӑтлӑлатма 5 миллион тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Анчах та унпа темех тӑваймӑн. Сахалтан та 25 миллиона яхӑн укҫа уйӑрма ыйтрӗҫ тухса калаҫакансем. Кану лагерӗсен шӑпи те канӑҫсӑрлантарчӗ пухӑннисене. Вӗсене юсаса ҫӗнетес пирки халех шутлама ыйтрӗҫ. Шкулсемпе ача пахчисем те кивелсе пыраҫҫӗ. Вӗсене чылай чухне ашшӗ-амӑшӗсем юсама пулӑшаҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Яваплӑха хула администрацийӗн йӑлтах хӑй ҫине илмелле терӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама уйӑрнӑ 124 миллион тенкӗ укҫа питӗ сахаллине, ыйтӑва татса парас тесен сахалтан та 1 миллиард ытла укҫа кирлине асӑнчӗҫ. Калаҫӑва пӗтӗмлетнӗ май Алексей Ладыков Шупашкар хули аталану ҫулӗ ҫинче пулнине палӑртрӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме федераци бюджетӗнчен те ҫитес ҫул сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Пулӑшу чи ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.